Siyawubonga umthandazo uNkulunkulu asesiphile ngomsa wakhe sesizo uNkulunkulu ngeke siqale lutho sizocela insizwa la ekhaya ukuba kube yiyona sithatha isibelo ukuthi isibizele ifisa kwenzekene sesiyoyithatha ke inkonzo kusuka lapho amen. Ngiyakhetha unyazulizulu. Amen. Bingelele baba uMvakeli. Baba uMshumayeli kwaNasi. Baba uMshumayeli umntwana baba uMkhokheli ibandla lonke kaMelonyazi. Amen. Cha baba uMvakeli ngomsa wakho baba Shumayeli wenkosi khona zomkhulu mama Mkhokheli wenkosi ngomsaweni bagcotshwa wenkosi nangomsa wonyazi. Ukhona impahla engicela nje ukuyilanda engimukela ngawo ushembe lapha ekhaya. Ngiyacela nje ukuthi baba uMshumayeli uNdwandwe ngesikhathi nzima umfana la ekhaya manje akekho ngangimthuma landele impahla abesithintela isihlabelelo nje lesomthandazo wokuvuka. Ngiyacela baba uMvakeli, ngiyacela mkhona zomkhulu ngisawulanda impahla kwamukela ushembe la ekhaya. Sithintele nje baba isihlabelelo lesomthandazo wokuvuka. So